Yelikhaya nekwakhiwa kwalo. Mlaleli wemsakato wangwane, sesifikile isikhathi lapho singena khona ehlelweni impilo yelikhaya nekwakhiwa kwalo. Solivile libika, mlaleli, selibikile ukuthi sondzela, sengeso sikhathi sehlelo lwetfu lapho sikumema khona kusimeme nalomunye kusi hey, seyivundlela insimbi yesikhombisa. Nangu umfundisi Mazibuko uhamba navele simelane ehlelweni impilo elikhaya nekwakhiwa kwalo, lapho-ke sitana khona singemaswati, sivunulisana khona kuthi impilo ekhaya kumele ukuthi ibe kanjani, lakhiwa njani likhaya. Kumele ukuthi konke kwakhiwe, nemishado uyakhiwa, emakhaya ayakhiwa, tindlu takhiwe tigucuke tibe ngemakhaya, kungabi nje kugcina kuba tindlu nje, ngoba likhaya akusilo lendlu, kepha ngelikhaya likhaya ngokuthi kunebantu lababili lagcina naNkulunkulu wababusisa kwaba nalabanye labangetekako. Besilapha nemfundisi evile ephelile, bathi hawo, senesibuyisela ecreche. Awuthineke nemfundisi, asiya ngengulisa, cha, basingekho ecreche, ingane nisitshela ngabo babebi sesibuyela ka first year. Hayi, sesiyayiva lento. Usithi omnye, hayi, bengingaqonzi ukuthi umfundisi la muntu usisabi, kodwa ke kwagcina kuvakele uthi hawu, babebi sesiya ka first year. Hayi, sewukhona umfundisi nalomuhla. Mwelase, ungathi uhamba wedwa noma ngingabuka yini elukhalweni? Simelane, ngicela kuvusela wena Mnguni, ngiphindze ngivusele nawe mlaleli elihlelweni impilo elikhaya nekwakhiwa kwalo. Siyabonga Simelane, umdali usiphe impilo nanamuhla. Lathi umbhali wencwadi lengcwele, tonke tipho letinhle naletiphelele tivela kuye umdali. Sipho Simelane sekuphila, sipho lesihle futhi sipho lesibalekile, ngoba sikwenta uqhubeke ube nganeno kwelithuna. Ngoba angathi kwente kanjani kulamalanga, ngenxa yokuthi sinalabantu labasha labaningi nemafilimu incumbi la. Lapha ekudlaleni kwamafilimu kukhona lelo kuthiwa titelling. Umuntu afe ngala, avuke ngala. Kwathi hayibo, akafi ngani lo muntu? Kunemasopi inyalo, ufa ngala, avuke ngala, bese kuthathe impilo ngathi nje utawufa ngala, uvuke ngale, kanti ngala wafa ufile. Ikude kuvuka kule. Awulinganiseli ngekufa. So ke sikukhanza kuyinto lebalekile lothi simdumise umdali ngempilo, siphinde sibe khona ehlelweni impilo elikhaya kwakho kwalo. Nembala, siyakholwa ukuthi kuyakugcina kulungile lokhu besolo besikufisa nasevikini leliphelile, lokusho ukuthi kusiphinzile nalomuhla. Kepha na ke ngiyathi umfundisi wahlala alashile kumdumba. Kunjalo Simelane, vele luhlelo salusungula ngenjongo ukuthi kube khona lesikuhlephulela sive thine, kepha ke ngekwadi Mnguni ukuthi ngeke kube nako konke, futhi ngeke kube ngiqanqa lithini kuko konke. Siye sibese silanza labanye batosicathatela sikhathi ngesikhathi, ngesilumbi bathi from time to time, laba sicathela tela tindo letitsite kulokunye ukhande siba basicathatela lesikwati, kodwa nje kumnanzi ukuthi ingoma ibe nabofakazi bayo. Futhi ke imnanzi ngekuphindwa. Awuvake. So ke kulamalanga ke sibe netivakashi, kodwa ke namhla nasevikini leliphelile ngingedvana. Ngiko besikhuluma ngabo babebi bobo abashayeli balaleli bahalalisa Simelane, badumisa ukuthi beva beva lokusasibayisi ka first year. Labanye ngishayelwa nangilebe bangakalaleli. Bathi uthi te banangilalele, hey, ufile wena, beyidlalelwe likansi. Wenejwe. Wenejwe. Lomunye nakashaya uthi ungathi ke khona bangqubudene. So uyamshayela ukuthi lalela iredo. Uza ngiyabona abeza bakuthumela umlayeto ukuthi naku kuloko kungihluphayo. Lesihlale sikhuluma ngakho. Siyabonga simelane. Namhla ngicela ukukhuluma ngento le ngitawuthi angathi uma ngilathi bale but batangiva balaleli. Simelane mhlambe ne kuhamba hamba phela ngisemkhathini ngekuphila sengimdzala sengidla impensheli. Ngiyawulalela futhi umsakato. Amen. Siyabonga. Ngikuve naloku Siswati, ngikuve nalokungasiso Siswati, ngikuve nalokuphekekile, ngikuve nalokungakaphekeki. Lokuluhlata. Impilo. Simelane ngihlushwa tinkhulumo lengivama kudiva. Angigcini kudiva la, ngidiva nangaphandle nje embuthanweni lethide. Ngihlushwa ligama ledibidendlu. Hayi liyasebenza kakhulu. No, liyasebenza futhi livame lokusebenza kabi. Kokona uyacabanga ukuthi labantu baqonze bona intfo lekahle mane kusebenta ligama leli ngasilo lona likhona tibitendlu tikhona. Ngilolo kumhluphako ke simelane lothi ngikhulume ngakho namuhla ngoba kunaletinto lengikhandza ukuthi aw nabakithi noma sibona tinto tenteka emangweni kepha asitihlahlele ngalokufanele. Tinkulumo tithi kude tikibitendlu kude tibitendlu babathi hawu akusekho lokho. Tishiswe ngubani? Ngoba phela nangabe tingasekho kusho si khona lothishisile ngoba nelikhula alusahlakulwa seluyafutha luyabulawa. Bekukhulunywa ngekuhlakulwa nje kweluhla lebantu ababhalisele lukhetho ngaso legama lekuhlakulwa lisekhona balisebafutha. Ngiloko Mnguni ngiyati vele phela empilweni simihibahiba kodwa nje ke sike sakhuluma lapha sasinaye baba Msibi kanti nangaphambili sikhulumile ukuthi nasewukholiwe akusho ukuthi awusasilo Luswati. So uliswati lelikholwa uvake uliswati lelikholwa awusilo likholwa leliswati ngoba likholwa leliswati kunemehluko sibelana. So si ngilomunye ke lo Luswati lelikholwako. Amen. Lekubusa lokukholwa ngetulu kwebuswati. Kodwa akusho ukuthi usongahafu uSwati. Swati liphelele. Ngiyalalela ke Mnguni. Ngikhandza kwangathi kukhona tinto leti tawusilahlekela, tisilahlekele sikhale kusasa silimale. Ngiyabekisa njengaloku ngifuna ukuphakamisa kona namhla, siyakuphakamisa lokunye ngalinye langa. Esiswatini simelane ngikhandze mina ukuthi asisiso akusumhambo lovama kugubedela, kukhona lokugutshetelwako singakusho nako kodwa lokufihlwako kodwa tikhona tindwe Siswatini letingafihlwa. La nje empilweni yasemakhaya Siswati asikavami lokufihla ngalokuthi size sinemagama kuthi lugotshwa lusemanti. Letisho leti atikhonela nje kuhlobisa, tinemphilo ekhathi. Tisento futhi tikutshela ukuthi yendani. Ngiko ke Mnguni kangange kuba nakuneshwana nje lendiwako nalenteka kwekhaya. Siswati sivama kube nemagama laqinile ekuyekhuta lentfo. Kungaba kuyekhuta lentfo, kungaba kuyenyanyekisa. Lokuyekhuta kuthi ngumkhuba lomubi lokungafanele kuphilwe ngawo. Kunganyanyekiswa futhi. Kusuke kuthiwa lichilo leli, ngumhlolo lo. Akufune uphindze wenteke. Akufuneki uphindze wenteke. Lababukako abangaqali, abangalokothi, Basondzele basondzele, bawulandzele, Bakuhawukele. Bawente, bawuhawukele, bawuphindze lo mkhutshana lo losuke uvelile. Kungako nje sikhuluma lokhu simelane, siyati ukuthi eveni simihibahiba. Labanye bethu sedlule kuto letintfo, saganga, safundza ngekuganga. Labanye bethu asikagangi, labanye bethu sisaphila khona lapho. Labanye bethu uthite kube ugange wase uyafunza, ho, angisukuphinza ke lokho. Akwentiwa. Akwentiwa. Sase siyabaleka kuletho thishwanyana lethu. Labanye bethu sabaleka nje sibantu phaqa. Labanye bethu sabalekiswa ngilo livangeli. Ngiyobasho nempastor Paula abala tintfo letimbi lebetenteka kutsi labanye benu bebanjalo. Kepha nanyalo Awufaki. abasisinjalo. Awufaki. Ngiko ke nalapha ehlelweni asikhulumeli kugalajela umuntu. Sikhulumela kwekuthi nawuva letinkhulumo letikhulunywako noma tikhandza ukusiphi isigaba, msuthatha kwangathi selishonile. Na sowuvile wabona ukuthi oh, impilo ihamba la, lungisa. Ncandzeka. Ncandzeka kuleyo ndlela. Uyakhuthata na Jeremiah, kukho kusela uNkulunkulu eqinisweni. Uthi buyelani le emuva, nibuke tindlela takadzeni kwakhanjwa kanjani, bese senihamba kanjani. Ngithintiswa ke Mnguni kwekuthi leli gama letibi livama kusetshenziswa kabi, kuthiwe kubi, kude tibi tendlu. Bakhulume, ngidawusebenzisa amagama ngithi basuke ba refera ngidawuthi pheceleti kulesi sikhathi bakhuluma ngegagadlela. Ukhanze ukuthi kugagadlela bakufaka kwangathi tibi tendlu. Nangabe kwentiwe lilunga lemndeni. Lemndeni. Nakwentiwe nje ilungu lemndeni simelane, bese ungathi kuthiwa dibi tendlu. Nangabe nje ahlukumetile. Akuzange sekube dibi tendlu ngesiswati. Kugagadlelwa kwelungu lemndeni kulomunye nakulomunye. Budlundlulu nje lobo. Phela nje. So uvele wakubeka kanti ngidura ukuthi ngesiswati kunemagama lanyanyekisa letintfo. Kuveta lokuthi akusiko lokho. Ngesiswati kunekuphinga. Kuphindze kuba nani nalo solushito. Kuganga. Kuganga letintfo leti. Bathi ngesingisi nangabe lo muntu wala ekhaya, kumbe bomnaka, kumbe ubabe lomncane noma yini, bathi incest. Incest ngesilungu. Lokulala nemuntu losihlobo sakho. I-incest leyo. Noma ungaya encwadini lengcwele ufunde ngesilumbi ngile incest ngesingisi. Kuganga vele ngalesiswati. Akwentiwa. Akwentiwa simelane. Akusiyo nje into. EmaSwati ke sangene ke kulomkhuba ke, so ukhanda kuba nje umhlangano emathendeni, emaholeni, tibi tendlu, kwekuganga. Lenye into levama ukuthi bayibeke ukuthi tibi tendlu ngine GBV. Kusengathi nje GBV simelane Gender based violence. Gender based violence. Tinhlavu umlaleli lo G BV, gender based violence, bese ungathi tibi tendlu. I-GBV ayizange seyibe tibi tendlu. Akusuthathwa nje into ukuthi we mba bese kuthiwa loku nguloko. Angathi ke kulaba labakhuluma kakhulu letindzaba ukuthi kukhona lokho itolo ngoba lela GBV liyalamva, gender based violence. Lichamuke emuva, kodwa lebelandzile itolo bekuyi abuse nayo le kuhlukumeta nako bebakubala ke ukuthi bantu bahlukubeteka emoyeni. Nalapho simelana angisisho lendzaba ekuhlukubeteka emoyeni kuthi ihamba ifike kuphi. Mina ngathi ukuthi umuntu ungumoya, unemphefumulo, uhlala emtimbeni. Kuhlukubeta lokuvamile kuhlukubeta kwasemphefumulweni. Umphefumulo, simelane, ufaka ingqondo, ufake imizwa, ufake inhlitiyo. Letinto leti letintsatfu takha umphefumulo. Na utawumkhandza nje umuntu ahohobele, angene na kunakulo kuvamile kuthiwa stress nabo depression, yindzaba yasemphefumulweni. Eqinisweni lonke nje, uma siya nje eBhayibhelini lekuqaleni, nakudalwa umuntu kusi kuhlangana ini nani nani, yini lebesiyenta kuthiwa umuntu usengumuntu lophilako? Kuthiwa uNkulunkulu wafaka ini? Umoya wekuphila. Lesidumbu sasesibayini ngumphefumulo. Phefumulo. Lapha nje sibane yimphefumulo lemine le. Awufaka. Four souls la e-studio. Umuntu nje ungumphefumulo, bese ke sekuyahlukaniswa ke, sekuyahlonza ngaleli gaba ke leni kuhlukanisa ngale kwaloko nje la e-studio kunemphefumulo lemine. Amen. Umuntu ke nakahlukubeteka, simelane, uhlukubeteka emphefumulweni, lokungaba ngilengqondo, kungaba imizwa, kungaba inhlitiyo. Shosi uhlukumeteka wonke. Lokho ke, simelane, kunemthelela emtimbeni, kodwa nje lapha athintseka khona, angithi phela kunalabo kuhlukubeteka emphefumulweni, bese kuba khona labo physical. So uthinta le nyama. Uthinta inyama ke lapho, uthinta umtimba, kuhlukubeteka. Ngiko ngithi itolo bekukhulunywa ngalo abuse, namhla sekukhulunywa nga gender based violence. Sekuyahlukaniswa. Sekuyahlukaniswa. Sekuyaphakululwa ukuthi ongekwebulili. So ke letinto leti, simelane, atizange tibe ngunana eSiswatini. Vele nje ngumkhuba lomubi ngeSiswati kule gender based violence, ngoba la kule gender based violence kubukwa lama perpetrators la Labahlukumeti. Labahlukumeti, bese kuthiwa ke inengi noma inkulu inombolo Nakubhekwa kunayo nakubhekwa bobulili nabo. Kuhlangothi lolo kuhlukubeta lokwentiwa bobabe bakwenta kubomake nebantwana, ngoba ngile mikhankaso le ligcwele lephakeme kakhulu. Uze ufike lapho udideka khona kahle kahle lapha sibheka phi. Mina ke kuye kubese kuthi kahle kahle lapha ukuthi kuthiwani, mhlambe kukhona lengingakwati, ngidawuthola lwati ngoba sengichukulutile. Kodwa le lengiqonze kiko ngiloko ukuthi asehlukanise ukuthi leli gama leli ledibi likhona eSiswatini, alisho loku lokugagadlela, alisho le GBV, alisho le abuse lebesolo sihlabela ngayitolo. Umbuto kungaba khona na ukhuluma ngetibi tendlu yebaba emazibuko, Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngani? Ngete ngakwati konke, simelane, kodwa ekukhuleni kwami mine ngikhanze ukuthi ligama letibi tendlu likhulumela tintfo letingasiyo indzaba mlonyeni, lenga tintfo letingakhulunywa noma ngangibani, noma ngabe ngikuphi, noma ngabe kunini. Nakukhona tinkhulumo letinjalo tatiwa bantfu labadzala. Akusiko nje kwebantfwana ukuthi bathi tibi tendlu leti. Lenkulumo lo ayimfanele umntwana, ayimfanele umuntu omncane, ngoba kwaze kwathiwa dibi tendlu. Leto tinto leto tintfo sengishito letingakhulunywa sinoma noma ngabe nguphi. Tatiwa ngulabadzala. Tatiwa bantu labadzala. Tifake ekhatsi ke nako, simelane, kuye kwendeke, bekwendeke ekhaya, ngithatha ukuthi kusendeka nanamuhla. Itolo bekuye kwenteke, Mnguni, ukhandze ukuthi nange emajaha ekhaya atelwe indvodza tsite namake wabo, bese kubonakala ukuthi mhlawumbe lomunye walamajaha emva kokuthatha ngikhani laba labadzala batawubona ukuthi, oh, lo mfana akakathombi. NgesiSwati ke bekaye umuntu athonjiswe. Kunjalo. Athi angathonjiswa ke bese imbewu iphumele baleni. Nawukhandze kokuthi kwala noma sentiwe metamo yekumthombisa, kwababede kwanhlanga simuka nomoya, bebaye bantu labadzala, ngoba ngisho ukuthi yatiwa abantu labadzala, bamthume lo lolo kubonakala ukuthi imbewu ayibonakali. Ayibonakali. Solo ngemetamo lena yekuthini, ngoba kulesi sikhathi akhanda ukuthi kunetimphawana thide mhlambe makoti latawuhamba tibike ngokuthi, awu, inzima iyanqalwa, iyangena mana ikhishwa, kubonakale ke nembala, oh, umphumela walokungena ingakhishwa ngunangu. Bese ke bamthuma labantu labadzala, uyawuhambela leka kuhambela noma uyawuqela la kuqela la, lapha utawukhandza ukuthi akanawuhamba abuye ngalusuku lunye. Kunjalo. Bese baqhweba umnakabo, nabaqhweba umnakabo ke ukuthi akahambe ayovusela, sebayikhulumile bona. Sebayikhulumile. Sebayikhulumile bantu labadzala, hayi bantwana, sebayikhulumile bantu labadzala, bayilungise ngendlela yakhona. Uyahamba uyawuvusela umkhula wakhe, bayatalwa abantwana. Angisebenzise amagama lalikhunyana ke, labantwana labatalwako akusito tahanya, bantwana balakhaya, dibitendlu ke ngesiSwati leto. Futhi akushiwo ukuthi ngema bastard, akushiwo akusemahantana. Akusiyo. Mavezandlebe. Akusiyo mavezandlebe. Balakhaya. Balakhaya labantwana. Futhi ke uma ngabe vele nifanana nje nibakamazibuko, uyokuthi lo mntwana futhi babe lomkhulu mani. Angithi simelane kuyendeka. Walakhaya. Abantwana nibatele ningemajani bathathu, abafanani ngqwe bonke ukuthi bafanane nami, kodwa kuyabonakala nje, hayi, lensotsha le ngiyo yalakhaya. Kute-ke nakwentiwe njalo ukuthi kutawusola bani, kutawusolisa kubani? Naye futhi loya bekathunyiwe utawugidisa. Oh, uyabo? Oyedwa. Futhi ajabule ukuthi, hayi, ngiyasebenza. Ehe, ngoba vele kwalakhaya. Kwalakhaya, dibita Dibi lakhaya. Nato-ke tibi Dibi ngesiSwati. tendlu. Dibi tendlu leti. Hayi, lekushanyelwa kufakwe emva kwesivalo. Ngithi ke simelana, angithi inze lento ngoba uye uve kubaleka lokho, hawu, tibi tendlu ayipheli indzaba yetibi tendlu. Asisho ke ukuthi ayiphele noma ingapheli, kodwa sifuna kwenta lo mehluko mina kwami ukuthi nje. Lokhu uma ngabe kufihlwa, imfihlo nje, imfihlo kuyagangwa, singasebenzisi ligama lelingasilo Lelingasilo. entweni lemqoka lenesisindo lesingaka, ngoba vele letibi tendlu tisukela la lokuthi yintfo leyatiwako. Lokhu sekuganga kusito tibi tendlu, tidlundlulu vele tikhona, tiyaganga. Bantu labahlukumetako kufuna baqondziswe, umuntu wephula umthetho kufuna aqondziswe ngemthetho. Phela nje ngiloko simelane, akusasuko kwami ke ukuthi ngiselihlelweni impilo kakho wakho ukuthi kusese right, kwaku right yini, angikho lapho. Ngilapha ekutheneni lamagama asisiwasebenzisa kabi, nangabe sifuna kukwekenyanyisa kwana lokho, asitholi indlela yekukukhuluma ngebunjalo bakho, singa singoba nasekungene nje sekuyingoma kude dibitendlu kube kude kwakushiwoni ngilokunye lokho. Lokunye simelane, beke kwendeke ukhandze ukuthi na intombazana lakhaya iyatekwa, itekwa noma itekwa. Ngalesi Swati lesidzala noma itekwa ngalesiswati lesisha, ngidasho njalo, leyokuthi kungabi namthimba kuphela, lokuthi ngithi iswati lesidzala. Umuntu utekwa bakubo. So bese kuba khona ke lendlela ya namuhla lobokhanda ukuthi nje qhuzasha benda. Ngilokugola umuntu angatshelwa. Ukhanze ukuthi umuntu simelane akade lokuthi uthethwele, kanti usuka mshiya loya. So ula akade lokuthi utethwele, mhlambe akakayi enyangeni, yena uqabanga nje ukuthi unguye, kanti ita seyimumethe mhlambe ngemaviki noma inyanga, kusete nje luphawu. Naye ucabanga ukuthi useta ikhanza. Uyabo. Kanti kathi yamshiya. Iyamshiya. So lo muntu loyo uyakhula umntwana, uyengathi uyatala umntwana, uyakhula. Baba bathe bayabuka, hayibo, baba bathe bayabuka, ndiyachwebana talukati. Uyangibonisa yini? Kube nendlela kokuthi noma seyibambile. Awubonike. Seyimitile. Seyigugudlela. Nalapho akumenyetelwa bani, akutshelwa bani, dibi tendlu. Sekuyawudaluleka ebudzaleni la utawukhanza kokuthi sewuyafa lo mnumzana walelikhaya. Sekuyabukwa ke kokuthi hawu hawu hawu, kwentiwa njani? Noma futhi angakafi. Phela umntwana wakamazibuko uyatiwa nje, uyakhanya. Wabandima, kodwa lensotsha kufuna ibe khona. Awufake. Basho bathi, hayi wena musu ufana nebakabani wena manje. Na usumfaka la sikweleni. Qaca. Uthi nje nama. Naye futhi simelana utawukhanza ukuthi kulesi sikhathi nje kuthiwa hawu sibinzi lona, lona ke njani, kanti nginaku bekusho umbishop ke umengameli kuthi na utikhanza naye kuyamhlamuka noma uyathi hlamuka noma kwenda njani khona lapho. Kwasi ngilengadi. Nangabe ingesiyo. Bese kwesithathu simelane kuba kwekuthi kube khona kuganga, ngoba usebenzele igama leganga, elithandele igama leganga, na sithi kuganga, bese uyesuka uyindoda, uyahohoba, uyanyenya, uyawuvusela umfati wemuntu, umvusele emalangeni lavumako kuhlale sisu. Nangabe ubanjiwe simelane noma kuthi umuntu angibekise ke, kuthi nje umuntu uyahohoba, utawufika lapha nakho uyavusela kumkhula wami, sekuhlala sisu. Nakuhlala sisu kuye kwendeka ukhanze kusilendvodza ithi, phela ngilesikhathi ngishiya mina ngiyawukupha, ngithatha lijoyina noma nangiqedza lijoyina, noma nje ukhanze ukuthi uyabona lo singathi kukhona lo lokungakahambi kahle. Nangabe kwentiwe buqala, bendiwa buqala, kodwa ngesiswati umfati lotalwa ngathi umntwana lotalwa umfati welikhaya wala khaya. Noma ngabe kugangekile. Kugangekile. Umntwana nje lotalwa ngumfati wala khaya. Lowenzile. Lowenzile. Walotsholwa tashayo. Wala khaya lo mntwana. Noma Mazibuko uyatsandza katsandzi wakamazibuko. Noma ubovu noma untumbuka noma unjani njani. Wakamazibuko. Wala khaya. Uyafa wakamazibuko. Kunene. Leto tinto ukhanze ukuthi abantu abadzala bayadadi. Atikhulunywa yini Mazibuko? Atikhulunywa simelane. Manje ngoma ke kulamalanga ke emwela setiyakhulunywa letinto, sitawuxoxa nemlaleli masinyane. Setiyakhulunywa nyalo, abasabinzi bantu. Sitawutsini ke ngoba phela labantu labadzala bebafukamele kutibi itala ekhaya. Futhi bebakuthanda Kodwa nyalo kabi. labantu nyalo hey bakhuluma mani Mazibuko. Namhla siyabakhanza simelane, sine siyakhuluma nabo. Ukhanze ukuthi lijase lakhile nalakhaya. Sengikhane lithola ukuthi babalo ngibani. Awu, uyabona ke. Ngileto tinto omnguni sengishito ukuthi. Akusuko kwami ukuthi ku right noma ku wrong, kodwa ngala leligama letibi kuthi kuthiwe kude tibi tendlu, ukuthi ngile ngilokunye lokho lobekuthiwa tibi tendlu, hayi lokuganga lokukhona. Bese kuthiwa tibi tendlu. Bese kuthiwa tibi tendlu. Asixoxe nawe mlaleli, ungayilobola nawe ukuthi vele nakuthiwa kude tibi tendlu, nangu umfundisi uthi ngeSiswati khona nathi sikukhanzile kuthi awu izibi zendlu, izibi zendlu lezi. Sekushonile belungu. Izibi zendlu. Inombolo yethu isike 24061010, lapho sixoxa khona nawe. Ihlelo luthi impilo yelikhaya nikwakhiwa kwalo. Emakhaya lokhu lebekukhona, nangabe kude lwasi akusekho, kusho ukuthi kusesekhona, kodwa sekukhona labathi akusekho. Ngaba akusekho mbamba? Asibe nawe Ngwane ehlelweni, sawubona. Hello. Yebo, sawubona mama. Yona njani Mnguni? Siyaphila baba, unjani wena? Ukhuluma na Power Plus mana. Ye mcusi wendlunkulu, siyakwamukela ehlelweni impilo yelikhaya kwakho kwalo. Ngicela ukubuza kubaba emaZubu ukuthi kuyenteka ikakhulu kwentiwa bomake lokuthi azonde umntwana latalwa nguye lamethwala inyanga letiyimfica, lokho kuyahambelana ukuthi kube tibi tendlu, kube nesizandlela satiko lo make ukuthi wayame enyanye lo mntwana wakhe? Ngiloko Mnguni. Siyabonga. Ngumandla lo, utibita ngesingisi, ngumandla libito lakhe, usePower Plus. Yebo. Simelane ngede ngaba nempendulo leconze ngco kulombuto, ikakhulukati ngoba sisandza kukhuluma ngemfati losishi, kokuthi kungenteka ukhande ukuthi akusinza abaye yekubatibi tendlu, bushi nje. Bushi. Balomfati. Lokunye ke kube ngikona lokuthi nakungenteka lengikubonile nalengikuvile, i-reaction yemfati nangabe lo mntwana angasiwa la khaya, wenda kunye kunakulokubili kuthi amthandze kakhulu kwedlula laba labanye noma kamenyanye kokuthi akafuni indzaba yakhe ike ivakale, noma abese uba nekutisola kwekuthi nangaqala kuvakala kungenteka kube kuphelelwa ngumendo wakhe. Impilo yelikhaya nikwakho kwalo. Asibe nawe mdala ehlelweni, sawubona. Yebo, sanibonani bafana benkosi yami lenhle lengijesu. Yebo, sawubona mfowethu. Yebo, ngasho bamkhulu etule ngwenyameni. Ngiyabonga nithinta indzaba le lenkulu kakhulu, khanza ukuthi the image nokuhlonipheka kwelive kuyalinyatwa ngaphandle kwekuthola emaqiniso. Tibitendlu even nangesilumbi, kakhulu nawente bo security management. Bakhona babita ngo top secret, top confidentiality, top confidential. Kukhona nangale nedi kungcoliswe lokwesiswati ngetintfo letingcolile. So ngithinta nje indzaba le lematima kakhulu nedi letintfo silandzelwa bomake. Ngiyabathanda bomake, ngitshalwa ngumama. Nakubasilandzela nendzaba ye-AIDS, bayi-interpreta ukuthi iphatha abantu labangatiphathi kahle, babita ngokuthi yetingwadla. Esuke i-AIDS yaphatha nemakholo, yaphatha nebantu abahloniphekile, emadvodza-ke. Manje ngokuthi babeke kabi leligama ukuthi liphatha abantu abanje, ngiko emadvodza esaba loko lovele, ngoba akatati emadvodza abantu labangabitwa ngetingwadla. Naleli silandzelwe ngibo nabo 50-50 bama-rights, silandzelwe ngibo, batiletha letintfo la batibeke kabi, bese emaswati lamachwati sekatichilita kanti tibekeke kabi. Ngiyabonga nje lozaneni lesihloko lesi setibitendlu yabekeka kabi, sebentise ekungcoleni, bese kuthiwa emaswati athi tibitendlu, nebelumbi nabo banato tibitendlu, nasesontfweni sinabo top secrets bethola abantu labamachwata abavutsiwe, ema-top bodies of the church, nasemangweni nje kukhona nokuphi la kuhlonipheke khona, kusuke sekuhlanjalata siswati sebandla. Ngiloko bababe ngiphumisa kakhulu, ngiyabonga. Amen, siyabonga. Ukhuluma singisi, top secret vele. Kuyimfihlo le, ngoba imfihlo ngilendvo lelanga kuwe, lela kuwe yaze yaphuma. Sebasingalesingisi imfihlo levulekile, open secret. Uthi kukhona noma ngabe ngikuphi top secret, uthi kodwa kwathiwa abantu lasebabhadlile, kukhona lo ngakungeta wena. Siyabonga. Usakusukoniwa Siswati. Yes. Ngoba lendvo vele ikhona. Lele sikwalako simelane, ngoba bese kuletha kuqonza lokungasiko, simelane. Hayi mlaleli, asibe nawe 2406110 lapho ushala khona sehlelweni impilo elikhaya nekwakhiwa kwalo. Sawubona wena wakunene, usemoyeni. Okay, so nyama lemlaleli utawuphinza abuye 2406110. Sicela kuba nawe ehlelweni. Sawubona, usemoyeni, sawubona. Yes, mkhaya. Yebo, wambetha. Hayi mfowethu, uthi umuntu akabute kumfundisi ukuthi ngale nje kwekuthi lo makoti kumbe sewugange kumbe khona la khaya, lokwekuthi nje ugange noma kungaphandle ke lagange khona, akubi vele tibi tendlu leto kokuthi ningatigcina nje. Sibabonile kakhulu bantwana nasemakhaya lamanye, ubone lokuthi akusiwa lakhaya, kepha kugcine nje kwindaba legcinekile, isebenze kanjalo. Futhi ngiyatibuta ke mnike ukuthi kulaba besintu nje, okay, mina kumba ngisakulandzeli lo lesintu semadloti, kokuthi ingabe wona ke laba labawalandzelako ingabe ayamvume yini, amemukele kanjani wona lawo madloti lowo mntwana longasiwa lakhaya ngekwena ngekwemvelo nangekwemthetho. Bese ngiyaphetha-ke ngekubuta kwekuthi ingabe naku kwebuthakathi, ukhanza ukuthi lakhaya kunemuntu nje la mndenini losicedzako impela, kona kugcina kusetshentwa kanjani, nakwakugcini kwentiwe tibitendlu? Ngiyabonga. Siyabonga babembethe. Uthi makoti ugangile, uganga la ekhaya noma uganga ngephandle. Bengisi uyachaza ukuthi tibi tendlu tima kanjani. Kepha ke cha, awuyibeke nje abuta babembethe. Uthi kugana phela kwamakoti, so ugangile vele, aku kwazi kwaba sebaleni noma kwabonakala buphingi lobo. Ngoba phela futhi naka atawudalwa lo mntwana uyadisho nje ukuthi angisiwa la khaya mina. Wena kunene. Kodwa ngeke sikubite ngetibi tendlu. Ubese ubeka ke lesibili, wathi wateka emadloti, asikwati ukuthi emadloti endanjani, singayishiyela kulabatiko le. Uyakhumbula naye yokusuke kukhona la hoshiswa khona uyimvunulo, yangabe kune abeshona nomntwana umoshisa. Se siswati lesijulile. Yes, sesijulile leso. Sesifuna abanikati. Asithathe umlaleli losekhaya kodwa umhlasi kwembule ehlelweni. Isawubona. Hello babe Mazibuko, nawe babe Simelane. Yebo make Mavuso, siyakwemukela. Amen babe, Nkosi yami, maye siyabonga. Eyi, lena ngathi inzala kakhulu kunathi, Nkosi yami, kodwa sekubuta nje babe Mazibuko, ngoba sihamba sifunde endleleni kuthi akusiso yini sono lo lento bebayenta labantu labadzala, lokuthi baphe kufihla letintfo, baphe kufihla letintfo, ngoba lo munye ugcine athi, eyi, angingcono ukuthi ngife, ngamane ngingakhulumi lutho ngize ngife. Akusiso sona leso babe Mazibuko? Amen babe, siyabonga Nkosi yami, kufuneka lo mvunulo, amen. Ya, uthinza indzaba yesono ukuthi akusiso sono yini, kodwa ke nami ngidawuva ngawe mfundisi ukuthi uthini, ngoba phela ngibuka lapha ekutheni labantu labadzala bebabuka kwekuthi lingafi lelikhaya. Noma futhi asengithi sowendlulile lo, kuyabukakala ukuthi majaha akhona, akuthunywe umuntu kuthi ayovusa na indlu yemnakabo. Nangabe mhlambe bakhona abantwana labancane bowashiya babili, kuthiwa ayingafi lendlu yemnakenu. Akusho ukuthi bakhe labantwana noma ngafike bengeteke lapha baloya lohambile. Simelane ngingasho kubili, asikayibalekeli mhlambe kuthathu, asikayibalekeli imibuto ya yambethe. Sithite seyifuna kwalolo hlangothi, naye uthena kaqala khuluma wathi angisakulandzeli lokho, ngingilomunye, thina nawe singilabanye. Amen. Labangasakulandzeli letandlela, kodwa siyakwa ngiloku lele sikhuluma ngakho. Ngiko nje sithite asikhulumi ukuthi kubi kuhle, kodwa sifuna ukuthi akwehlukaniswe. Nakhulunywa ngetibi tendlu, akukhulunywa nganabububi lobentiwa lobe losebugcwele ivela kangwane lobusifesane, bese kwenta nasekuqhamuka sekuthiwa dibi tendlu ngesiswati, sekwenyanyekisa lo lobuve nesithombe ne-identity, ukuthi akanje amaswati anento lembi kanje. Bese ngigcina ke Mnguni ngekuthi ngithi lapha ekubukeni impilo labacwaninge lo lokuthiwa i-culture, lisiko, lisiko mhamba lonke lisiko simelane, angisebenzise amagama ngilawa humusha, line potential, linemandla okuba powerful, dynamic, unique and sinful. Yeah, nemandla. Ningagucuka libe nekona nebubi lakhathi. Lonke lisiko, noma lemaswati noma lalabamhlophe noma lasiphi sive. Ngishwambakanya lemibuto ke lokekhathi lokufaka naku lokusho ngumake Mavuso ukuthi akusiso sono yini, ngoba liBhayibheli nawuthatha lo indlela bekuphilwa ngayo endvulo. Endulo. Leli ngumhambo wesiswati. Sengiko ke ngiphendula ngalendlela ukuthi lonke lisiko nase sesibuka ngeliso leliBhayibheli, utawukhanda ukuthi okunye singaqaphiya sithi kungiko noma akusiko. Ngoba lokunye uthola ukuthi vele mhlawumbe bebakubuke lapha ukuthi awu, ingani nabafati baJakobe, uyabona lo singase kuvalekile ngala, uthatha 70 sakhe usi mane angidalele bantwana. Kodwa nje asikho, ngicela kusasa wekugcina wena. Siyabonga, Simelane. Kulenzaba yekokuthi kusono akusiso, ngoba into lesono phela sono angisisento, usuke wenteni nawe wente sono, usuke uphule ini? Umthetho. Umthetho. Lencazelo yeliBhayibheli ithi sono sisono kukwephula Phula ini? Umthetho. Umthetho. Manje ngifuna bese siyabona nakungekho umthetho kude sono. Okay, ngicela ukuthatha umlaleli oseka wekugcina. Siyakumela mlaleli ehlelweni, sawubona. Zizila kwamazibuko. Yebo ba. Inhlabathi. Mandini walanga. Cha, nkosi yami, siyabonga kwamazibuko. Usibuyisele ekuthenini tinto letitetha sitithathe ngenhlonipho nangaphandle kwekukholwa nje. Kukholwa kona ngekwakhona vele kwenta lokho ukuthi bantu bahloniphe. Seke ke imali nje ke vivile kunawe bamazibuko lengikukhala komne, ngikhala lokuthi ibe imane phela nala la simeni sekulungisa letinto tebudala. Labadala bavame ukuthi babambe imihlangano babadala, ngisho nemimango nje kumbe imiphakathi, bekubithe nje abantu abadala batohlatiya indlela leyo nto, bese kubonakala umonakalo lowona simo senhlalo yebantu, ngobe lokhu lokusho ngibaba emazibuko nje ngulokona lenhlalo. Kube bekunjani-ke koba bekungazi nje le nkulumo lena beningete nayiveta, kube ngokuthi nje awu, thina sithi tibi tendlu tikhona, lofuna kwati loko akaye kubantu labadala labatamchazela ukuthi tibi tendlu, ngoba njalo balalele labantwana, sawukhanza ukuthi nabo sebafaka umoya wokuthi wathi babe mazibuko bana VV. Ngiyabonga abantu abakwethu. Siyabonga Mandini walanga. Tihlenge mfundisi. Usihlenge sonke. Kuyashweleta manje. Leli likha impilo elikhaya. Impilo elikhaya nekwakhiwa kwalo. Nekwakhiwa kwalo. Amen. Letinye tetintfo vele sithi khuluma lapha simelane ngale ngasemuva, sithi kunebalaleli labamihiba hiba nalabatigaba gaba. Uhlala khala ngako ke mabandla Nhlabathi ukuthi oh kungathi kungahlalwa phasi kukhulunye, thine sishaya imbalambala. Nashaya imbalambala ke lovako ukuthi lembalambala ithini, futhi are responsible, ngoba letinye taletinto tiphikwe nabantu labadzala. Lokuthi kude tibitendlu bakhuluma nje impela, wabathi uyalalelwa, ngiko lokuthi sikhulume ngako nje sinenamhla tawo. Nakhuluma abantu abadzala bathi kude tibitendlu, base lalabalandzelako ke vele sebakweningoma kuyasonakalela. Ngingathi nje mina uma bekuhamba kahle bekungathi nangabe kunelutho lesisikhulumile noma silunyanyaladile, lokunengase kunyanyaladi kungaba khona lapho lesingakwathi, futhi asifuni kungena kiko kakhulu lapha nje. Uyeva siyayingwingwilida, sithinza lolu hlangothi lolu, letinye tinhlangothi sitshiyela labanye abantu lababanikati lalabane authority kulolo hlangothi lokho, kodwa siyala kufana nje nesimelane, ngiyala mina ukuthi umuntu onetinto athi kukholwa. Angivumi. Ngoba lomunye umuntu usebenzisa lona leliBhayibheli kugcamisa kuganga kona kwakhe. Angivumi vele nalapha eSwatini kulele ngisatiko, ngangivumi ukuthi umuntu onetinto athi siSwati. Kodwa ke bayasho ukuthi no, kukhona lokho. Lokho ukuthi awuhambi khashane nendlela. Angihlanhlathi. Mlaleli womsakazo wangwane, ngenza besikhathi ngalawo magama luhlelo Impilo Elikhane Kwakhwa Kwalo sishaya silibeka la kwalomuhla. Sikumeme ukuthi inkosi nayivumile sibe nalo hlelo evingini lelitako ngesikhathi lesifana nako ngemva kwetindzaba tensimbi ye-7 njalo nalishonile langa lelisonto siba nalo hlelo Impilo Yelikhaya Nekwakhiwa Kwalo. Kwalomuhla sikuvalelisile mlaleli, sithi usale kahle. Impilo yelikhaya nekwakhiwa kwalo.